Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Azadir cópno loiyóre dec azad gorí ek parlamentor zonmo dibolla e cópno loi ham goró. Kiyamot mout foijjonto zedin eçe amale salehat manúice goríbo zomin iyanot, madarese diniya, ya zomin iyanot nomaz foribó, ya zomin iyanot dawotor ham solibó, ya zomin iyanot mosjid, madares, morakez bañdibó, zoto dhoilla bála ham, beggín tuáñr amolnamat tulibó Allah pake. Zeba zara moidane jongolla tiañ hóros goríba, zeba zara moidane jongot kaferor loi mukabela goredde mujahidin zara, ítara zominor azadi loi faribólla zara tiañ hóros goríba, kiyamot mout foijjonto tuáñr amolnamar moidde edin suwa furat táibo. Zatire, zatite hórati ói giyói, zatir zehen hórati ói giyói. Tóile ehón hórat zohat diyóre ziyán ekkán zatire amon cántit rakíbolla sór, endilla tejarot, endilla ham yián zatilla, koumolla, millotolla hósara, hóti. Laf honnán? Uggúa manúic táibolla zaga nái, están nái, íbare dairek ekkán zaga edde están gorí don. Millote Rohingattún fura duniyair moidde ekkán estet edde zomin nái. Asíl ziyán yián Mog Buddhise hári loiyé. E zominor malik bonibólla tuáñr ek foicá, tuáñr añctuana, ya tuáñr mehénot, ya tuáñr sinta, tuáñr fikir, yiáne tuáñlla sodgaye jariya. Endilla ekkán nek hamor moidde hissá zodi loiyó de óile, Allah cahe incállah Rohingya millotte hámaká azadi faibo. Kiyólla tamamotor asar alama beggíne dehá zadde Rohingya zominor malik óibo. Ze zati zug zug dóriyére jenosaidor cikar, fura duniyair nozoror moidde cónarti, rifuzi, zati íba ekdin boluwar óiboi cíyor. Ze zati laçí dóitto dhoraito, e zatir nojuwanor luwa tulle Mog bagi dourar, zalem dourar. Tóile buzílo tuáñrar fise fise azadi gúrer, alhamdulillah. Etolla azadir torof aiyó. Moidane jihadot ARSAr morde mumen ól cíte hoctho far, roide furer, zore bizer, tarare help goró. Ei zomin iyanot zedin morakes, modares, mosajid bañdibó, kiyamot mout foijjonto manúic sijida di Allar dorbarot ebadot goríbo, beggín tuáñr amolnamat uçát táibo. Alhamdulillah, tuáñr hoborot zaat táibo. Etolla tamam hozorot ól, honikiyé zodi ekkán zomin loibolla mehénot goijjé de, ére zodi honikiyé uggúa nolkuf gaijjé, ére bak tuáñr uggúa foóñsiboi hoborot. Sowab. Kiyá? Zomin loibolla mehénotor moidde tuñí ki asíla? Camil asíla, hissá loila. Etolla manúicore ene dhenáti di diyére uggúa, ziba uggúa manúicore hórati banaine felor, íba no goijjó. Zodi yó hoódde no, aññí inot hissá no loi, ine hádda gorí diri, sowab no faiba de no, sowab faiba. Honikiyé zodi hoódde dan sáhot goillé ki sowab nai né? Hámaká sowab asé, sowab faiba. Ebar cándar ham ziyán, yián moidde ekká beci hissá loibolla hoóidde. Abar en mani en no deki ekbar gorib gurba zara lacar ói mori zargói, tarare be kissú no don en no. Asól ham ziyán, yiánor moidde hissá lo, zominor malik óibolla. Fisfa no óiyo, buk zada uti ducmonire pec no aiccó. Allah pak toufik douk. Aijja Rohingya millot horhorabatot zorar nani óiyo, dur dur céc óiyo, ziyót zoriyor moidde ekkán ekkán bilding bañdor, beggín báñgi felar. Saudi Arabor zominot bilding beggín báñgi felai. Báñgi ore kissú kissú gunariyo der falla. Tou dhuli dhuli ore táigiyoi. Ar bafor boro gór accíl de bóle re, hoçé, ó Borma hoódde, Arkan hoódde re, ar bafor boro gór accíl bóle. Ére bóle, ar mar bafor gór bóle. Ei, no col ba, no col, azi zargói, bole táigiyoi, bole táigiyoi, bole táigiyoi, 91 rifuzi, 90 ingirizi rifuzi, cónarti. Bura buri mori giyói, fusár goillé, óra tura hon zagat accíli de re. Añára buzi no gór bóle ze, Mondur bóle, Fukulor bóle, Aikkafor bóle, Ruángor bóle, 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 bóle táigiyoi, ya, ki hoór, bóle hoór. Nocol ba nocola zai felodde. Te ehón hotá óiye de, honíkiye zodi ekkán kilip lamaiyé de óile, yíanor moidde zodi duc hotá óiye de óile dahái diba. Ze one hotá hoiyó de éçe duc óiye. Ki aññí yó sattor, ehón aññí yó cíkir de. Aññí bezanoinna en no. Aññí insán bocór, añáttu hotá óibo. Tóile ibá barbar kilip ín tuli fela. Te ibár mouzu óiye de ekkán topic ki, sóço baicca uggúa, nabalek baicca, zibár han haçiyóre han fúllo giyói. Ei topic yíanor uore beggúnoré táibolla ibár komal. Accá, inolla añára beggúne awaz tullí. Aró bibinno sangbadik bái ókkole, bicéc gorí bái Mahbubul Alom Minaró video clip tuille, procacon ó zinis inolla duñrer, házar házar manúic éçe endilla góthona góthe. Suri gorér, dhahati gorér, zena gorér, bodmaci gorér, uggúar uggúa suri marer, manúic beggún to ekkántu thalaiya. 10-12 lak, 15 lak manúic. Dhoilla bodhoilla crime. Accá, ibáttu zodi ettu dorod óiye de óile, gór bari eri diyére ibáttu éçe millotor hatarot aiyóre éçe hédmot gorí faron no accíl? Hotá kúb kiyal goró. Ar topic yían bondó ói no zagói, already procacone zinis ín tonno tonno gorér, kúzer otú aró. Ebong Rohingya bibinno gurufór bibinno bái bondú ókkol kiyá zinis yían lara di uggúa masum baiccar han haçi felon hoódde zinis yían hotá sohos noó. Cúnar han fúllo giyé, ma baf ó duc goijjé yíantu, kiyónki sóço baiccaré endilla di no fare, tuttujja fuaindóre, kiyá cúna candi inor dam beci hísafe, zara éçe hirunci asé, modoti asé, hone honnanti sobabik endilla góthi zagói góthona ín. Tóile endilla opritikor kissú góthona millotor bútore, ze halotot prai manúic endilla góthona góthi zaibo, manúic obabot. Tóile zinis inolla hámaká ekkán todonto asé, bicar asé, inolla awaz asé, awaz tuloinna tuillé yó, añára tuillí. Aññí 4 minit 15 sekend, hoto sekend ekkán tuillí foila cúrute, er fore yó bibinno hotábattára hoiyé de asé e mouzur uore. Kintu insán ibá ARSAr fokké honó ekkán zodi kilip diyé de óile ibáttu gaa zoruri zagói, asté gorí kilip ín tuli fela. Manúic mouzu uggúa loi boi táibo no re, social mediat bibinno mouzuator uore añára hotá hoi, añára to adot ói giyé 2012 ttú óite mati mati. Tóile hísafe ibá ARSAr beci boro uggúa muhim manúic buli hoór. Zodi endilla ódde óile, tóile aññí to tuça faça manúic, Allar hañsé córminda, bondar hañsé córminda. Ibáre hásot moidde abar dui ókkor baiththá moris di aññí. Kilip ín forottú nakot guccá duwa, forottú aññí kilip tuli félai. Ehón Allar bonda ibá, ibár nam Ayub buli hoór. Eçe mastor Ayub hoi liki raikké Saudi Arabor nombor. To Allar bonda ibá eto boro manúic ódde óile, to ibár knowledge power eto hom ki óito? Ar ibá ARSAr eto boro cóksiyot ódde óile, thík asé, bilkúl aññí maf saibálla razi así. Ekbar noó, házar bar. Kintu añár kilip ke ibá barbar tulibo? Ibá to añáttu hotá óile kilip hoiyé de eçe añáre dahái dibo. Ze, "Ó bái, one hotá hon de eçe, endilla endilla somossar, bái, yián endilla hóti óiye, yián endilla hóti óiye, mouzu ibálla no hoiyó, ibálla endilla gorí hoiyó nai." Bilkúl aññí cíkibálla razi, aññí satro. Ekká hotá nai? To bilakhána guruf ibáttu aigí, to nombor ibá onora hozorot ekkán tahakik gorí, Allar bonda ibá beci boro cóksiyot buli hoór. Ibá dafot ó beci. Mahbubul Alom Minaror ó hoór. Ín gonotontro-mukí dec. Eçé tuñí Saudi Arabor aintu óile faiba na, yián Bangladec. Éilla éilla ek ek decór ek ek rul, ek ek kanun, ek ek dhoilla sistem. Gonotontro, demokresi hoi. Saudi Arabor kanun tuñí tuáile kene faiba? Tuáñttú zodi han haçi félai dibar bisar ladde óite gele tuñí nize aiyóre eçé math moidanot todonto goró. Inolla awaz uiththé, inolla sorkar ó duñrer, inolla sambadik ókkol ó duñrer, inolla bibinno guruf ó hóborgiri gorer. Toóu hoddé no, ar to ehón faa foribó, dairek tuñí aiyóre goró bái. Faribá né? No faribá. Te no farile tuñí ar ekzonor kilif or uore attack kiyólla goriba? Ar bul hoiye, honikka zodi bul lekcha lamaiye de gel, tuñí bilkul ibare hoó, tuáñr ei yián tuñí endilla endilla bul hoiye. Te ARSA jomator nam diyore tuáñttu zemon ham gori fariba na? Tuñí ARSAr uggwá supporter deri, tuñí social mediat mato deri, hono osubida nai. Tuñí ekkán nek ham bála hamot hissa loiyo deri. Tai bole tuáñttu mone hoó de endilla command tuñí salai no fariba to. Ziba Mastor Ayub buli hoiyóre nam Saudi Arabor nombor 00966577924631. Allar banda iba. Tuñí haji sab manúic. Arakan ARSA zindabad guruf ibat háli, etto háli kilif forile bidir bidir tuli fela. Añí asó gori agi gari gurufor fat baijja na. Házar házar guruf. Uggwá mati loi zagoi to. Só na. Ba, kiyá iba ehón, iba ARSAr fokke kilif hoile iba buro buro kilif fén tuli fela, kintu iba ARSAr fokke hoó. Ta hoikka saitam. Bile aké gucca uiththé né, hásot diyo, ehón baitta mori diyo hoiyé né, abar tuli fela, in akot gucca asé tattú. Guccá homi gilé mottor maincór fot át dóri maf sai félai, attún giya nai de. Asab kilip in tuli féla. Matá gorom ói giyói. Bála bóra tui óre hoiyí, abar fet fure. Honikiyóre kissú matá gorom, át gorí gorom ói giyói. Háillo di kilip in tuli félai. Aijja ki añára kille lamai din añára hosto gorí ditto. Añára honikiyóttu beton dari no to ere. Añára millotolla báfi mustokil. Hoidde hotát bul óile hoi dibo. Ó ba tuñí hoddin bul ór, tuñí aijjó cíki no faro, furafuri cíko. Añára cíki. Hotá no, biçi biçi kilip tuli féla. Uggúa mouzu loi boi táibo no manúic. Í sorkare todonto gorer, hán haçi félaiye, gura suru masum bacca uggúar. Ar ze sure dhahaiti goijje. Are bái, tuñí eçe zodi ki nam zani millotor endilla dorod loi ham goitto, to direct eçe mukaimot a foribo. Añí bade hodin goriba, tin sair dinor din tuñí dhili fori zaiba. Eçe group bade bak nai, ehón eçe tablet biyari ól, ostro sostro sojjito ehón zara tablet gorer in. Eçe group group fori táikke, ŋa ká ká ŋattún ze ostro ól ainne, ekzone 500, 1000, 20, 30 illa group group ói boi bade yá eçe zur se heiya diyóre tablet bebsa goredde sari mikká. Hotá buijjó? Te ostror mukót tuñí zaiba na? Te eilla opritikor góthona in mukaimor moidde din bodin góther. Sóñço sóñço masum masum maiyafua ólore fuckani di di maiyafua dalal óle. Eçe giya ki nam zani Hañsó Bazar hotel mutel furai félaiye, eçe zenar bazar am gorí félaiye. Tui howan samol diba? Tui to ekkán deki fet fujje de, eçe aile aró 50,000 deiba. Hotá no buzó? Te Allar bonda ziba Ayub buli hoór, ar aziz murubbi manúic, to íbaye háli etto háli ei nakot guccá loi cúkuriya zuban lagan ingor diya. 00966577924 631. E Allar bonda íba háli etto háli fol mikká mogi. Ó hán haça dekké de. Saudi Arab incán, eçe Saudi Arab incán gorí aniba tuñí aiyó eçe songsodot, bút goittó aiyó. Fariba na? No fariba. Ar in Rohingya refugee inore har gorór hono tuáñde. Tuáñr ham tuáñttu gorí lowa foribo. Te tuñí goríbolla maincóre hora koman gorí no fariba. Dawot level howa foribo. Ó ba aziyar zinis iyan ekkán tuwai feçai dóro beggúne. In aró hoiyi. Bibinno zagat añára mustokil kilip lamai de no to. Hase hase telifon goijji 10 zaga, 20 zagat. Mahbubul Alom Minar hoódde íba, ene cúdu sambadik hísabe kilip lamaiye de no to. Ite bibinno procaconore zinis in zanai. Añára bibinno gurufore zinis in zanai. Ere bibinno bái bondú ókkol asé, tarare zanai, biyagún fool ói giyói asami dóribolla. Te zinis in eibabe zede hétan amar sóit hoó foribo, buzai zai hoó foribo, akol demak loi hoó foribo. Te gorma gormi gorí yore, uggwá beça hoó loi yore, lecture lamai yore, ei, en gor, in no manibo, honikka in no goribo. Etolla har gorór hono tuáñde. Hámaká dorot asé to hoódde ri buzit. Tai buli tuñí arekzonor attack gorí no fariba. Odiyar guccá hodin arekzonor fiçir uore tuli no fariba tuñí. Í ma bafor duc aró beci, cúro masum bacca uggwar hanor moidde ham fulka diye. Ma baf unore dóri ek fiça don accíl. Tor goittó hono hoiyin. Tor dara, ma bafor dara góthona iyan goittó. Eçe sudda hait furaiya. Házar házar lak lak manúic ekkántu zomaiya. Góthona góthi giyói, eilla opritikor góthona házaro góther. Inolla rait din mehénot goredde manúic asé. Te gurufor moidde iyan gora foribo de. Eçe honiki honikor gulam no.